Agarup 1,800 job opportunities apakairamanan ti 300 overseas position tinaijaya kadigiti Ilocano bayat ti panakarambak ti Labor Day iti may sa amol iti syudad Tilawag. Narwaya job seekers ti nagturong iti mall, bitbidda ti resume ken arapaapda makasarak ti trabaho on the spot. Dagiti participating companies met tinaggapo iti naduma-duma nga industries anang ijaya ti naduma-duma posisyon para kaditi skilled ken entry-level workers. Nagipagpasit pa iti one-stop shop job fair digiti masekna na government agencies ang nakatulong kadigiti aplikante ti al-alisto apan nagsecure da kadigiti kasapulan na dokumento. Currently we have 29 companies looking for employees para sa kanilang mga companies, and we have around 1,800 job vacancies available. This has been a long tradition ng SM Supermalls na i-conduct yung mga job fairs dito sa ating mall because we believe that SM Supermalls is not only a platform for business, it's also a platform for opportunities for the people. So napaka-welcome kami sa anything na makakatulong sa ating manggagawa. Ti dati a domestic helper J. Hong Kong ani Judy Ann, ti swerte nga imuna a hired on the spot. Nagunod na ti posisyon na cashier iti may sa supermarket. Siyempre, naragsak na natanggap ng may trabaho. Napaka-thankful kasi natanggap na ako ng trabaho. Basta ti preliminary 2025 data ti PSA, 99.2% ti employment rate iti Ilocos Norte. Gapo kada ito'y maibilang iti probinsya nga addaan iti kangatuan nga employment rate iti intero a Pagilian. Kunamit ti SMC Tilawag, ababay ni ti job fair, manamnamang at adupay nga Ilocano job seekers ti maipayan ti trabaho. Patsyent ti first time job seeker ani ABL nga adday ti makaanaya pagsapulan para kaditi Ilocano. Considering na sobrang daming nagpapagitang job opportunities lately, I believe na Ilocos Norte is capable of handling all these graduates and skilled talents. Nagipagpartisipar pa iti aktibidad iti TESDA. Impak amuda ang naruway digiti na duma-duma a courses ang mabali na pagpilian digiti interesado a paigiten digiti skills da. Babaen ti tulong ti Congressional Office ti First District, maipaay tingan nga ni 3,000 scholarship grant no sa dinno adagiti mapagasatan, mabalinda ang mangalay ti kurso nga adda pa kainaigan na ti health sector, construction, data analytics, languages, ken nga ni metten maijaya ti AI-related courses. Dakkel a katinulungan ti TESDA tapnon adadapay nga agbalin a competitive dagiti aplikante ti job market. Maganda itong ginagawa ng TESDA kasi hindi dapat from training to trabaho. Sabi ng aming Secretary Kiko Benitez, dapat pag after ng training, within 6 months to 1 year, dapat ma-hire na rin po sila. Kami ang partner din ng DepEd at saka CHED kasi in case na hindi sila makakuha ng slots for scholarship ng higher education, nandito po ang TechVoc, or ibig sabihin, may technical vocational education tayo na magbibigay din ng pansamantala, short term lang naman na training ito, para in case na instead na magtatambay sila, nandito naman ang TESDA muna para magbigay ulit ng short term lang na training pero yung impact ng, alam mo, skills development ito Kung mayroon kang NC, mayroon kang sinasabi, di ba? Pag nag-apply ka, may NC po ako. Mark Magdirila, Balitang Solid North.